Berian itu hatta, nahina holongan itu hatta Yesus Kristus. Tapasada marohata, tapuk kama perminggota, tapuji matu hatta, siabuk pede nomor 74 ayat sada rodi tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Lehom matu Jahoba hamuliaon ni guarna, marsobba mahamutu Jahoba, mamakke pahean na marhadohoan. Haleluya. Haleluya. Ali Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganut jol mana di portibion, sodak kom mabohim Tuhami, jala perbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhite siani, sarajai mahami, asa unang manibbil hami siadalan nasitongi, ali Tuhan Jahoba, patotong marohanami marhapor siaw tuho, marhite-hite toddi parbadia. Amen.
bangi homma patik ni debata, ima patik na paduahon, dohot lapatanna, patik paduahon. Dang jadi kana ommu, jala dang jadi sumanommu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toruni tano, yang go tungga besi sobaon manang sioloan. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asadang jadi iba marsobatu sobbaon, manang tukana-kanaan, mangido hangang luas yani. Jaladang jadi oloan begu, manang ulupahan ni hadau tuan. Jaladang jadi pos roha ni ugasan hahumiton. Atong rak magidogogo mahita tu debata, taringot tu patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tato poti madosat tanagodangi tuado panni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugun na suhatu dosan sitoppa nasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulahami marhitesian pangalausion nami di pati. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakateon nami nasoture. Rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alaina tersosol bagi dohami nuaing alani i. Asima roham dihami. Ali di batanami, pardengkan bahasa jalan parasi roha doho, alani anak kaholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhuna, jala suruh matod di parbadia tu roha nami be, asa terbahik kami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat kami Tuhan nguluan nasora sudah, na pinar baga-bagam diak kana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabi gima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Para siroha jala perdengkan basa do jahuba. Labat termimas jala para siroha godang. Dang dibahit tuhita hobar tuak ka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tuak ka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani jahoba diakka nama kabiari ibana. Kasangapom madi debata na digijang. Hatani debata nagabi epistel di minggutta sadarion imana tersurat di buku Amos bidutolu mamukas yang ayak sada saha rodi walu tajahama marsika sori lubba niuhum tu sadok Israel tangi hokamu mahataon nanidok ni jahuba taringo tuhamu hala Israel taringo tu sadok bangso nahutogihon ruar siatano Mesir songonodo. Tung udur ma tagamo merdala dua halak da jolo siados ni rohana sida. Tung tagamo ma terjail pidong tu jorgong di tano, molo sojolo di tao sabil. Tung tagamo mabikkas jorgongi siat tano, da adong dapotsa. Aida ngadong dibahet Tuhan Jahuba nang gusada da jolo dipapatar si bunyanna tu panurirang akan naposonai. Ido yang gosahakna mertua do akan natumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin. Ihong
tidakkon maha porsiau tai, songon nahina tidakkon nidongatta saha porsiau disadok portibion, rak mahi tamadok. Au porsea di tebata Jahoba, ido ama pargogon na suatu dosan, na tumapalangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana timubuhan si Maria, nagabi-gabi siatur di parbadia, adoran suhabubuan. Ido tuhatta na tumaon di panguhum ni silatus, nama tetarpajal lu ibana di hau pinarsila, na tua tu banu atoru dung ditanom, na mulak mangudu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudu tu siamun debata Jakoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibanam, wai mangudu namati, au porsea di porbodia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihara Kristen akan nabadia, doho dihasani dosa, doho dihatai nama dok, mengulak mengudu sogok daging diharak naung mate, doho dihanguluan nasora sudah. Amin.
gabe si jala jolma. Napaduahon. Padidion nabadia. Di hari sadarion Minggu 10 Februari 2025 di perminggu siang jam 10. Dung sipul jamita patu paun ni huriatta do padidion nabadia tupitu halak yang nakon ni huriatta. Napatuluhon padidion namagudang dohot makatidakon hapor siaon. Di hari sadarion Minggu 10 Februari 2025 di perminggu botari patu paun ni huriatta do padidion namagudang tusa halak na poso boru-boru na rosian ugamo na asing. Diuduti na makatidakon haporseaon dua halak na poso boru-boru. Napapaton marulaon na badia. Na di hari Senin 3 Februari 2025 di paton dohot paujak ko padita resort. Bagian A, hobar tu surat keputusan ni pucuk pimpinan HKBP taringgot tu padita HKBP Resort Depok IMA padita Jackson Sirait STH nagabe padita Resort HKBP Cikarang Distrik Sapulusia Bekasi dohot padita Johnny Sitorus MTH padita Resort HKBP Rajawali Distrik 8 DKI Jakarta Raya nagabe padita Resort HKBP Depok Domutusi. Di hari Minggu 10 Februari 2025 di permingguan Arian pukul 10.00 pabor haton ni huriat tama amang padita Jackson Sirait STH dohot keluarga jala mangojakon padita amang Johnny Sitorus MTH dohot keluarga nagawe padita resort di HKBP Depok Sada. Di hari Minggu 10 Februari 2025 di ganup permingguan ima permingguan manogot ariat dohot botari papungu peliat 70 dohita marhite amplop tanda kasih tu amang padita Jackson Sirait STH dohot keluarga songot tanda holong ni hurata di pakubasion nasida nasalilengon di huriata. Napaonopon permingguan tidak danak sikola minggu. Di hari Minggu 10 Februari 2025 bukaun ni huriat tama permingguan tidak danak sikola minggu dohot masagihon horong masuk pukul 7 WIB. Napapituhon sermon kategorial ibadah remaja naposobulung dohot parguru malua. Di hari Selasa songonomma partu leni pamuhay ni sermon kategoriali. Na perjulu sermon inahanna hari Selasa 11 Februari 2025 masuk pukul 10 maringanan di GSG lantai sada. Sermon lansia hari Kamis 10 Februari 2025 masuk pukul 10 maringanan di GSG lantai sada. Sermon perempuan hari Jumat 10 Februari 2025 masuk pukul 10 pitu maringanan di GSG lantai sada. Kebaktian remaja dohot naposobulung hari Sabtu 15 Februari 2025 masuk pukul 10 sia maringanan di GSG lantai sada. Parguru Malua Angkatan 2024-2025 hari Sabtu dohot Minggu 15 dohot 10 Februari 2025 masuk pukul 10 botari. Napawaluhon rapat pleno panitia pembangunan. Di hari sadarion Minggu 10 Februari 2025 pukul 12.00 patupon nado rapat pleno panitia pembangunan maringanan di GSG lantai sada. Pinangino tu sude panitia pembangunan penasehat panitia sude perhaladu HKBP Depok Sada maddohoti para lapotoni. Titingomma nagabe undangan resmi. Napasiyahon titing naso jinahahon dohot berita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni hulia
marhiti weawik partang yang atabi. Songonima titing masa dihuriatta di bagasan mingguon, saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna. Berita na uli
debatana sumurung sian saluhut roha, imana mangaramuti ati-ati do pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras mari hita saluhuna. Dihamuna amanami do inanami na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Barita nauli nagabi hata ni debata dihita di minggu na palimahon dung Epifanias na tersurat di buku Evangelium Lukas bidu 5 ayat 1 ayat 10 tangihok kamuma hata ni debata. Jong di topi tao gini sare do ibana sahali. Inanerongoman ni natorop ibana lau bigi hata ni dibata. Jadi tongomma di ida 2 parau di topi pasir. Ia pardikeinu ngaruar maburi jala nasida. Gabi di bongoti ibana maparau nasada na di sisimoni. Jala di pangido tu ibana. Asa di paholang parawi saotik sian pasiri. Hudul do anggo ibana mamudai natoropi sian parawi. Asa dung masohot ibana marjamita ninda mamadok Simon. Dugai ma tunau bagas. Jala sapak kok kamu ma jalamuna asa dapotan. Gabi ninna si Simon mamangalusi. Guru, manipat sabor ginodo kuhalu jauh kami, so adong dapat. Alay mga sakon hatami olo do aku sumapakon. Di pasaw na sida may, gabi dapo na sida madikke masay gudang, pola maribak jalay. Jala dihilala nasida ma dongan nasida na di paraw nasada. Asaroma dongani nasida mabuat sa. Rodo nasida gabi diguhi maparawi duasa maradulonong. Marnidei si Simon Petrus. Marsoba ma ibana tujulo ni Jesus. Uhut ma didok. Lahu mahosya nao Tuhan. Ay halak pardusa doaku. Ay tarhalomong do ibana rodi sudi donganna siala dikke nabi nuat nasidai. Songonido nang akka dongan ni si Simon, si Jakobus do si Johannes akka anak ni si Dibius. Jadi ni na Jesus mamadok si Simon unak komabiar. Ola niom maho gabe si jala jolma. Di padarat na sidama akka parawi. Ditadik koma saluhu nai mangihuton ibana. Ido sahakna. Kurian itu hatta na kinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Bangwa madokba utung ma si Simon Petruson do si Johannes si Jakobuson si Jaladekke. Baha memolo imana hirupani tukang jahit mana tukang potong. Ay natiki si Jaladekke di mana didok dan si Jaladekke beho alai gabe si Jala colma ido temane mingguta. Baik kamu yang mana molo tukang potong. Da tukang potong di daging beho gabe potong jolma moina. Kan ngiri do. Ngiri itu. Alai di bagasa turputan na luar biasa bahwa kita melihat iman kay sada pajuon na luar biasa. Na pinakin di bata majo si Simon Petrus. Na madok tu ibana anggo sadario dangbe goara ko jala anggo sadarion dang si jala dikki beo alai si jala jolma namahong. Luar biasa. Ay sugari virali rupani di status luar biasa
si jala dikki gabi si jala jolma. At tarhira-irahan wang lapatan yo gabi piral ma. Olo ma benon na ubur-ubur ikan lele. Simon Petrus penjala manusia le indah kan. Olo magabi piral iman to. Luar biasa ini tamarupani. Alalas ino gabi sadar na menarik na taida di bagasat turpu tahun bahwa imana kengani ternyata alas ino gabi sadar jauh-jauh di minggutta ebi panas na palima honon jauh-jauh do asa sahatu hita gabi di debatatu hita nuai gabi si jala jol madu hita kamang do taminang manangaha pe ulaun na pinasahat ni debatatu hita. Pekerjaan apapun yang kita lakukan, asa dohonot tami gabi pasu-pasu. Nung di pasu-pasu, asa gabi pasu-pasu. Asa gabi majala jol mama ulau tai. Asa gabi mabangun harajaun ni di batama aka ulau tai. Nani pasahat ni di batama. Asa gabi bui i manake pasauton harajaun ni di bata di portibion. Ido benda tema ni mingguta nama doksa dari yom. Di jauh gabi si jala jolma do hita damang do dain. Alani nama kadonga sahapor siaun ahado nataida di turpukta Lukas 5 ayat 1 ayat 10 sadaon. Ada piga-piga persiajaran nama say arga nataida siat turpukon nagabi si hangun horotta. Na parjolo mana kaingani ayat 1 ayat onomi. Luar biasa do di sitaida. Kita juga disadarkan. Petrus juga disadarkan dia, Mei. Tidak selamanya hidup kita ini beruntung. Dan seterusnya merutuk kita nama ngoduon. Tidak mah di bagasa turpu tahun ima di danau tahu Genesaret. Naro Tuhan Yesus marjamita, nataida namasa ima, ternyata luar biasa kekesalan, luar biasa ima namasa tu si Petrus, saborngin ibana, dangadong dapot dekke, tidak beruntung, yang sudah biasanya mereka beruntung, yang biasanya mereka paling tidak dibuat dekke, tujabu nasa-nasaon. Alai anggo di malami dia makadonga sahapor siaong, tu suarong do dapot na dekke, sadapi. Bayak ko kau maju polar noaing saborngin majala deke langgu biji dang adong bah ahama ro sugade mungkin rabu-rabu rama rosian si Simon Petrus mungkin muruk nama ibana alai koningo totar songo buku deta nomor 700 apapun usiai songon korna saya somal nate dehoni songon sorhani pada tidongoduo. Hidup ini seperti iman yang bergerak, dinamis. Lapatan dari si sadariom marutung, boy do sogor rugi. Dan sudah pertiga-tiga ikan upari marutung. Baaw beba, gebe molo rimang-rimangi. Bah, sadariom kinan menguluhon bona tahun ni, si obing 1000 raja samina sopu di Garaha Girsang. Bengiri do ni omarupani. Molo bangga ba molo hintung rugi. Ayaw hiad do rupani. Alay gawe pinasama to amanami pandita na pensiun adang buya ba alaro pedidion nabadia di huria nami. Anggo parcamita umum boydo alay molo pedidion perpisahan di Arko. Pandita raja gugup ba mabuan guru sekolah minggu tu puncak. Lapatan na hama di hama kadonga sahapor siaun. Di sini berengotan na kaingani bahwa ternyata hidup kita ini tiap hari bukan beruntung. Ikon adong do rugi sadarion. Beruntung bersuhu. Amin. Jadi molo holan untung getong-otong. Bah, ngiri do namang ngulo molo holan untung. Saya holan namang etongi, holan untung-untung. Holan etongi apalagi untung idongan olos etongan. Domene, tori cebene nason. Dakya ni itong naruginam. Boido gabi kurang denggan. Anani masai menarik do di bagasan turpu tahun naninok ning. Turpu kon asa di bagasan ngolu taupe ido taro sipata ikorugi sipata buntung jala sipata komarutung do ita. Sarupa de songo pakaili. Nakbo toro pani aro pengalaman makail ape ala olo makail. Baulo di besoni makail pani.
Makai 5 orang dapat 5, bukan berarti tidak ada ikan di dalam air. Ale orang dapat. Ale senang muri hata teh tinur mau lo 2 ekor. Tinur masa pasar rupanya berapa ini? Di lembar rupanya 10.000, 20.000. Binu mah, jangan orang nama kilo nate pain na. Apa na tinur dola kain rupanya. Asal nang dimuruki nih ba, apa nggak sasitong ngadu hari rugi. Ale iman yang berengota. Ternyata itu na balga, nana itu tadi apa kadonga sahapor siang. Alai di kekesalan di si Petrus ini tidak menjadi amarah, tidak menjadi dosa. Bere kamu mana luar biasa. Ngasaborngin ibana dang dapok na dekke di payes imana maparaunay. Alai Roma Jesus madapoton di doma nang pakyon na paraunay. Na luar biasa kita lihat ala sikap manang rohani jolma songo si Petrus on luar biasa huruf bah ibana. Ido ibana bapak kema guru. Bapak kema ima parawi dang dido ibana ay nabohado ho na pakyo murupe nganu jahami sabor ginon mungkin Allah muru-muru tetapi dia menyadari imana kaingani apa yang kita lihat na luar biasa imana kaing deleodo parawi pakyonna. Bahwa ternyata kekesalannya, bahwa ternyata iman akangani, iman jutni rohana persoalannya, permasalahannya. Dia iman akangani, dia libatkan hanya untuk dia me deleonibana do paraunai gabe mimbar di Yesus marjamita. Ai marjamita ma Yesus tunatoropi di parawi. Kan luar biasa do. Siapa rawima Tuhan Yesus marjamita jalan na luar biasa muse na taida iman akan ingani didok Tuhan Yesus matu si Petrus ale Petrus ninna sapakko majalami jarwa kadoa sahapor syam odo muse natabu berengota dipaingot ibana iman akan ingani hola didok Tuhan Yesus sa sitong na nasa pakko majalami boydo na dohono ni si Petrus ay guru base laku borngi do sonarong dekke ay borngi do arong dekke o siang dangarong dekke imana dohono na anggo dohono ni mana do nian di do komu se guru mana pakko tuna bagas ay mono na bagas dangarong dekke itu adalah logika manusia tidak ada ikan semakin dalam. Alai do koko mesti dapat tonok kutu bagas. Tetapi ketika dia adalah menerima firman itu, menerima hatani debata, menerima iman akannya, melibatkan Tuhan Yesus, adalah terjadi. Terjadinya dia mujizat. Alan dia makadonga sahapor siam. Langsung dunai berita, apa persoalanmu? Persoalan dalam rumah tangga, persoalan di kantor, persoalan apapun, libatkanlah Tuhan Yesus di dalam persoalanmu, penderitaanmu, akan terjadi mujizat. Amin. Napa dua aku? Nama saya tabu tidak diterupuk tahun marhite temai gabe si jala jol mama. Napa dua aku mana tidak kengani dia me. Olo di parsuruone Tuhan Yesus Kristus. Olo taat dioloi diulahon. Dang berdalil, dang maralasan si Simon Petrus, ay guru, ay gabi si jala dekke doaw, ay dang mungkin au gabi si jala colma. Tetapi dia adalah benar-benar iman aking marpangoloyo do ibana, dioloi do hatani Tuhan Yesus Kristus diulaun nai, manang tu dia pe mana disuruh, las parsulonodo nang sahat tu hita diabak kadongan. Parsulon di Tuhan Yesus neng sahat tu hita asa tu dia pihita marbarita naudi tu dia pihita ditempatkan kemanapun kita bekerja kemanapun kita diberikan ikut dohonotan marhapor siau kita marpangoloyon bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan kita ima gabi male dakke adi bedi bata marpogos akan aposona dakke adi bedi bata akan aposona gabe kelaparan. Ido benar tidak si Elia manang bukutan apa dia hamba-hamba Tuhan ketika dipersuroni lalu disuruh di bata ahana tidak pernah kelaparan. Dakke agabi marsahid-sahid, dakke agabi demam, dakke agabi porsuk. Alaihi adu sohonon di suraton opui Dr. Justice Hobbing. Arang menapat dita tikiim. Opung moloboy pung eskape ning pataku. Ini mana may Panginoon.
mulubui au i tempat ma di tano na panas ninder pani. Jadi baroma upo majah ala upung paromemu do akada danaho dang bui di tano nangali ikut di tano na panas do. Batoroma upuin na dio bah pangiduan niya matapat dito tahe. Apa yang yang kepersuruh tu dia besiak ditempatkan ale di pangido tu tano panas ninder pani. Ujungnya di bama eskana tu tano panas ibai mai mana tu nias. Apa yang nunggu kaun dari mana saudara opung ai hupangido di tano panas do. Ina Jeroma imana aido ai panas do nias ninder pani. Alana pangiduan nasa setengah tano panas be Jakarta mah. Di Medan mah. Tarido pangiduan naro. Alani nang di pahigo di turpu tahun unak koma biar tu dia peho disuruh. Mana tu dia peho bahwa Tuhan mau menyatakan kepada kita, seorang adong biak kana poso ni di bata, unang adong benang aka persuruh ni di bata. Dia mau apalagi sentralisasi nuaing, berpuji Tuhan ma, mau larong do biak kapat dita berdalil. Mau larong do biak kapangulan di bata ma marsidalian, pangkuar kuboto madok be, songo dia be namasa di tonga-tonga di persuruh ni. Lah sino nang tuhita mo larope eskata mana penempatan manang tu dia pehita di amang do tawi nang ditempaton so tu ngarong be istilah di hamu madok di tanah kering so tu ngarong be madok istilah daerah basah semua itu adalah berubah ai songon natai dan kangani kering do anggo i mana kaningani jalani si Petrusi alai boy do gabi lahan basah ketika firman Tuhan. Ala itu saya coba taruh korupani tempat tu di mana bah tulahan bahasa tu dia imarah tu Jakarta batu hurto tu Jakarta tempat ton lahan bahasa alanya ala kalewat sebulan banjir bahasa terus begitu lapatanna kemanapun kita ditempatkan harus siap menerima konsekuensi ini parsuroi na perpudima na luar biasa berengota persiajaran na arga sia turpu tahun di ayat ueluido au luar biasa do di ayat ueluo. Ima pangalaho, ima sipak ni si Petruson na luar biasa. Songono mania sipak ni akan aporsei. Songo si Petruson dia me marpangoloyon serep rohana. Dia tidak gila puji-pujian. Odo sahih ni akaparhubas, sahih ni akaparhubas di tonga-tonga ni negara nang di tonga-tonga ni gereja. Ketika iman akai akaparhubas na gila-gila pujian. Ala yang go si Simon nakangani dang gila puji di mana? Rode mana marsoba, rode mana madog. Ale Tuhan dang talupa audisi. Ale Tuhan tum sotamado audisi. Dia tidak butuh puji-pujian. Dia tidak butuh gila hormat. Di partikianon odo sahih ni doai akapanguna gila hormat, gila puji-pujian. Iko saya nang dipuji mana di tonga-tonga ni Bang Sope, saya nang dipuji ibana di tonga-tonga ni Huriape, saya nang dipuji ibana. Ala ni bahaya do hakahala na dipuji. Ayado songoni adong ruas tadi, ale taburu hono nate. Ruas nan lewata meningo marupani. Adong do ya ruas tarupani. Ala amatong na lomor hana dipuji-puji. Jadi ngebo to akka pungona mau ni. Ala ra pungona marto. Jadi dipuji pas marong ma pesta pembangunan di Huriau. Saya dipuji pungona mau to. Ala masa dope mangalelang. Saya dipuja kalongan bang goba. Kebetulan bisa merga shopping. Ayo do beda usaha. Kebetulan saya dipuji memang anggoba amang obing. Luar biasa ina. Otong pajo biri pusai nak. Barong si lelang mau nam. Ala saya dipuji dengan di batu so nina ujungnya punguma lelang non hampir 2 juta ujungnya saat malaki mulai melatu jauh berbeda maru inatai gar maru inatai homa bayarin berbeda mana si Teresma amatai ima kadana ala ni bangiri do ningo molo saya jolma nagila puji-pujian so tung pala lo moro hatta saya gila puji-pujian amang dotame ay gurang do na pinujino la medebu hon ada gurang ni so tung torlas rohata rupani bolongi puji ajagoro parita si opingina una torlas rohata jagoro hoba amang gultomin so tung pala puji Tuhan manamuma tidak perlu puji diri ala eta puji madebata las ido aye ueli nakeng serep ni rohani si Simoni danga pala lo morohana dipuji alai las oma panipuli Tuhan Maha Tahu tabu kama edeta 672
672 mengunjungi hita sian edit 672. Demak. Batado marnida na niula miamang dotoy nang. Diula ho di tonga-tonga ni keluargaon, di diula ni huruyaon, di tonga-tonga ni negaraon, ingok ma dida di batado. Tuhan akan membalaskan itu. Tuhan tahu, dampo lalu jahita pababahuni. Dampo lalu jahita madohi. Tapi Tuhan maha tahu di boto di batari. Itu benda lasro hatta songo si Petruson. Dia sadar Tuhan melihat apa yang dia lakukan. Lau sima nang Tuhamu natoras nama buan. Yana kon na tardidi. Gabi dipakai di batahamu si jala jolma tu yana komune. Molo dipakai di batahamu gabi si jala jolma tu yana komune. Nama dok dang ala ni gogo muda dang ala ni malo muda. Delio de batai dana hitu hamu. Alai kusadara muda dohamu. Songon natoras si jala. Ima si jala jolma lawan bain harajon di batah. Ala nido opuido. Orang tua yang baik. Orang tua yang benar terhadap harus bisa menjadi guru kepada anaknya. Harus bisa orang tua harus bisa menjadi pendeta bagi anaknya. Iko boido hamu gabi guru tu anak komunai. Mengajari anak komunai. Nane leon di debata tu hamu. Jala iko boy hamu gabi padita tu anak komunai. Mengajarkan firman Tuhan. Berdoa unang sejuju hamu. Nasida berminggu. Alai hamu peda kero pertanyaan. Da kero hamu berminggu. Luja hamu majujui berminggu sekolah minggu. Tetapi ketika tidak bersekutu. Dang marlapatani alani tugas panggilan mune nak kengani si jala jol mama hamunai ditikyo dipakai di mata pasal tutu anak komunai namar pada dohamu ingot tamu mei asa saut harajau ni di mata malua ma gabi sudema jolma di jala alani pangudota amen martang yang mahitan ai gudang nai do Tuhan na masuk tu harajau mi ai gudang nai do Tuhan naik ke calon nami asa sude Tuhan natino pami unang adong na bolong unang adong na sida gabe tu habuburan alai asa sude Tuhan jolma natino pami macalo harajomi Tuhan debata di pasu-pasu hohami asa gabi bui pasu-pasu tuak kana humaliang tong Tuhan debata dinaung di pasu-pasu hohami Tuhan lau sido gabe ulau nami di tonga-tonga ni Portibion meragam ulau ni di pasato tuhami Tuhan meragam Tuhan profesi di leko tuhami alai nampe meragam-ragami saluku na Tuhan pakai nami dui majalaki jolmai Tuhan tuhara jomi atau Tuhan patau kami mangula kuning Tuhan patupon ni huriam do ima padidion nabadia tupi tuhala poso-poso sadarion. Songonin nung Tuhan dua halak nang makatindak kun hapor siyaon. Ima nang padidion na magurang tu dua halak. Pasu-pasu ma Tuhan saluhu na padidio pakubasyon pabongoton tu harajom. Ali Tuhan debata songoni manang dibaga sa tayang nami. Buanon nami do Tuhan di hari Minggu tanggal 10 Februari 2005. Patupon di huriam do Tuhan paborhat do pangujak konon ni naposom di tonga-tonga ni huriam. Pasu-pasu Tuhan sen nama muka satu nama ngujungi. Nato kinare Tuhan patupon ni huriam do marhite rapat pleno panitia pembangunan.
Asa dirapoti Tuhan, todinto di porbadia namang guhi, siya nama muka, satu namang ujungi. Nangali Tuhan di bata, bono nami di bagas at tangyang nami, ima manangyak konduk karus ni huriam namar sahit Tuhan. Ama nami amang siar siregar, yanakon nami Johannes Yahaan, ama nami amang es siregar, songoninang aman anakon nami Benedik si hotang. Na kanaswagwar kami do Tuhan. Oma na maliugugo dohot hamalumon. Nang ruas ni huriam na ulang tahun pernikahan ulang tahun kelahiran di bagasam mingguan. Pasu-pasu Tuhan nasida. Ruas ni huriam Tuhan. Mulai danak satu nama gurang naswagwar kami sada-sada. Nama sihol di hagabion. Nama sihol di sihol ni rokap ni todina. Nama sihol dia keunaun nang dia ka pasu-pasu di parto dia. Oh Tuhan napa si koponi. Bangso nami pe Tuhan pamareta nami Tuhan. Saya pasu-pasu ma Tuhan di bata. Urasi kami sedusa pangloson nami asabedia kami dia rupamu. Mulia tema Tuhan diho. Amin. Mari dimahita laus tapasa mapiliatta. Suruh langsung meoh
Mari saha mahita tu acara padidion nabadia tu poso-poso. Mari demehita sabuka di nomor 146 ayat 122 di ayat 2 jong ma natoras na mabuan anak ko na terdiri. Mana sida gabe anak komu, pasu-pasu jala pargugui mana sida mangiahi hangon dua sugut, markiti hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Bagasan goarni di bata ama, doho anak, doho to di porbadia. Ajari hamu mana sida mangaraduti saluhut nautonakoni Tuhamu. Jala ingok ma, sai dong anak do hamu ganuk ari rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Manang isena porsea dohok ni didi dapotak kanguduan. Alain naso porsea onaukum sogut. Tangihok kamu ma dohot hata natar surat. Adong ma akan nama buat dana tu Tuhan Yesus asa dicama. Alai dipicak akasisian neima nama buani. Jadi dong di ida Tuhan Yesus isogo marohana. Didokma. Luas samuma akada dana hiro tuahu. Unang ore hamuna sidang. Ay diak kasoniro hara jauh di debata. Na tutudo na hudokot tuhamu. Manang isepe anggo sosongo danak ibana mancalo hara jauh di debata. Dang bongot ibana tusi. Dungini haul ma akada danangi. Dia peho matangana tu nasida mamasu masu nasida. Atong hamak kanatoras tidak ko kau majo hata hapor siatai rapau mado. Atong alusihamu mahata no sukunot tuhamu na parjulu di pangido hamu noaing didion akada dan akong tu bagasan ni nahapor siya muna alusna di pangido hanami. Napadua ako boham na olodo hamu mamuday anak komunom asa diboto jala dihutun na sida hatan debata alusna na olodo hamu. Napatuluhon na olodo hamu marsuru na sida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gabe rus na mangolo na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna na olodo hami atong tapasa mana sida tu di batang marhite-hite pad didion na bade romahamu.
Ale Nancy Damara Sidabutar. Udi di maho di bagasan ng gore bata ama. Do tu bagasan ng gore na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng gore tod di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habobok mo Tuhan di bata. Rodi saliling dililing na. Amen. Ale Togi Sion Pasaribu. Udi di maho di bagasan ng gore bata amang. Do tu bagasan ng goran Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng gore tod di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habong otor jan di bata rodi saliling dililing na. Amen. Ale Clarabella Serenauli Siburian. Udidi maho di bagasan ng gore bata amang. Do tu bagasan ng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng gore tod di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habong otor jan di bata rodi saliling dililing na. Amen. Ale Kiona Trides Banjarnahot. Udi di maho di bagasan ng tama amang. Do tu bagasan ng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng tod di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habang Tuhan dan bata rodi salin lilingnya. Amen. Ale Aselian El Prando Sitanggang. Udi di maho di bagasan ng gore bata amang. Do di bagasan ng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng gore tod di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habang motor dan di bata rodi saliling nililing na. Amen. Ale Gavin Unedo Hasian Siaturi. Udi di maho di bagasan ng wata amang. Do tu bagasan ng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng tod di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habang Tuhan dan di bata rodi saliling nililing na. Amen. Ale Ezekiel Dasain Pramudia Hum Syahaan. Udi di maho di bagasan ng bata amang. Do di bagasan ng anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan ng tod di porbadia. Amen. Saya diramoti Tuhan di bata maho. Di habang Tuhan di bata rodi saliling nililing na. Amen. Martang yang mahitan. Ali Tuhan di bata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hu pasahat hami be akada dan akot tuho.
Jala di jako koruna sida gabe anak kom mumarhiti-hiti padijun na badiye. Asa masuk tu hurian halak Kristen na sida di tanah on. Jala gabe pania dihaguluan na saliling-nililing na. Asima roham do diakana toras ndak danahon. Sai pargugui. Jala ajari mana sida manugunubu dak danakotu. Asarap na sida taruni. Diaka artani harajom. Amin. Mari demeta las jongjong maita saluna. Tatangya koma pelian natabapungom martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banogijang. Odo haroran ni salukut sile kulehon nadinggan. Do nasulibasa na malutus. Upasatay masya nasa na mituami pilihan nami tuhong. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu metaramoti asa upar siya kami pilihanon. Pati pun aja mutong-otongan ni kuriam doho di portinion. Bukai marokan nami marhiti-hiti to dim. Asalam to dahami gudang ni seleho-leho mitu kami. Asalam gigih madok mo lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banogijang say pinarbadia magwarm say romaharajom say sauk molomodom tungo soni banogijang legong matuham sa rungulun siya pari say samul sanami songopane sanami di dosa nongan namar dosa tuhami unak kami to gitu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu dada diramoti Tuhan debata maho. Disodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakot Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar hom madamena tutod di munabi. Ano ba ito kanina?